Helo pawb, fy enw i Rhian a dwi'n rhan o tîm Cyfranogi Comisiynydd Plant Cymru. Dwi yma i roi cwpl o syniadau am sut i cefnogi eich hawl eich plentyn chi i ymlacio a chwarae, sef erthygl 31. Ni wedi clywed bod y byd tech ar hyn o bryd wedi bod yn ffynnu, ond mae yna llwyth o syniadau dda i wneud sydd yn hwyl o hyd. Os dyw hwnna ddim yn opsiwn, falle dyw'r adnoddau ddim na neu falle mae'r Wi-Fi di methu. Felly dyma un hen ffefryn i ddechrau. Ni'n galw nhw'n chatterboxes yn Saesneg, ond mae llwyth o enwau gwahanol iddyn nhw. Ond un o'r rhai nhw, falle mae unrhyw eich hun gyda chi. A maen nhw'n hawdd iawn i'w greu, felly yr unig peth sydd angen arnoch chi yw papur A4, felly chi'n plygu'r papur mewn i siap sgwar ac yn torri diwedd y papur i greu sgwar. Wedyn chi'n plygu'r corneli i mewn i'r canol ac yn gwneud yr un peth ar y gwrthwyneb. Wedyn chi'n symud y siap i mewn i siap fel hyn. Nawr, yn traddodiadol, chi'n rhoi negeseuon neis i bobl eraill ar y tu fewn, a mae croeso i chi wneud hyn nawr, falle neges fel chi ddweud diolch i aelod o'r teulu, falle diolch am helpu gyda gwaith cartref er enghraifft. Neu, os ydych chi eisiau gwneud rhywbeth bach yn wahanol, efallai gallwch chi yn enwedig i plant bach rhoi syniadau ar gyfer gweithgareddi neu gemau wahanol tu fewn i'r chatterbox. Felly os maen nhw eisiau rhywbeth i wneud, maen nhw'n gallu defnyddio'r chatterbox a dewis rhywbeth i wneud ar gyfer y diwrnod. Neu os ydych chi eisiau sicrhau bod plant yn helpu gyda'r gwaith tŷ, chi'n gallu gwneud cymysgedd o gweithgareddau hwyl a pethau i wneud o gwmpas y tŷ. Falle tacluso er enghraifft, ond yn amlwg wnewch yn siŵr bod nhw'n addas ar gyfer oedran eich plentyn. Nawr, ar y tu fewn, yn traddodiadol, chi'n rhoi rhifau, ond gallwch wneud rhywbeth fel siapau, lliwiau enwau, i wneud rhywbeth yn wahanol. Ac ar y tu allan hefyd, pan o'n i'n plentyn, wastad lliwiau oedd yn mynd ar y tu fas, ond gallwch chi wneud siapau neu symbolau gwahanol, cymeriadau cartŵn neu o'r teledu, neu anifeiliaid arall. A mae rhain yn gret oherwydd maen nhw'n gweithgaredd hwyl i wneud ar ben eu hun. Mae'r plant yn gallu bod yn creadigol iawn ac neu beth bynnag maen nhw eisiau gyda nhw, ond maen nhw yn lot o hwyl hefyd. Mae gen i nith sy'n 4, mae hi'n hoffi wneud rhain llawer. Wedyn, syniad nesaf, felly creus i rhain gyda'r papur scrap o creu y chatterboxes, ac y syniad yw i wneud wynebau wahanol. Felly mae gennym fi trist, ofnus a hapus, ac y bwriad gyda rhain yw i defnyddio nhw i trafod emosiynau wahanol sy'n codi yn ystod o'r cyfnod yma. Does neb wedi byw trwy unrhyw beth fel hyn o'r blaen, ac mae'n anodd i bawb, ond efallai yn enwedig i plant sydd ddim cweit yn deall beth sy'n mynd ymlaen. Mae fe'n ffordd gret o falle trafod y pethau sy'n neud nhw'n teimlo'n trist, os oes unrhyw beth maen nhw'n teimlo'n ofnus, a hefyd gyda hapus, falle mae fe'n syniad i feddwl am beth byddwn nhw'n wneud i'r plentyn fod yn hapus unwaith mae hyn wedi gorffen a mae popeth yn mynd nôl at normal. Felly ffordd dda o creu cynllun. A gallwch trafod yr emosiynau yma tra'n creu y wynebau. Gallwch chi defnyddio emojis neu fod yn creadigol a gwneud rhai eich hun. Ond hefyd gallwch chi roi nhw i fyny ar y wal a falle unwaith y dydd, naill ai yn y bore neu cyn mynd i'r gwely, gall y plant pwyntio i'r emosiwn maen nhw'n teimlo a gallwch chi trafod unrhyw beth sy'n codi fan'na. Wedyn yn olaf, mae gen i syniad ni'n hoff iawn o yn ein swyddfa ni sydd Creu Dinas Cardfwrdd allan o deunyddiau gwahanol. Felly gallwch chi defnyddio bocsys bwyd fel hyn ar gyfer tai neu adeiladau. Gallwch chi torri drysau allan, peintio neu arlunio ar y bocsys gwahanol.
Defnyddio ffoil neu papur. Gallwch chi sgrwntio fel lan fel hyn I creu coed a pethau fel yna, neu agor e allan a creu afona, palmant, strydoedd. Os ydych chi unrhyw beth fel fi, bydd lot o cynhwysedd bwyd fel hyn o gwmpas sy'n dda iawn am wneud adeiladau. A hefyd mae gyda ni y rolls o papur tŷ bach neu papur gegin sy'n gallu bod yn tynelu neu falle tŵr yn eich dinas lan I chi. Ac un peth arall fi wedi gweld sy'n dda gyda rhain yw mae pobl wedi bod yn defnyddio nhw I creu anifeiliaid. Felly enghraifft gwenyn neu pili pala, maen nhw'n gallu peintio rhain a wedyn ychwanegu adain allan o papur, neu gallwch chi hyd yn oed defnyddio rhain I greu bobl, falle creu aelodau eich teulu chi, a gallwch chi wedyn defnyddio rhain yn y Dinas Cardfwrdd a symud nhw I gwmpas, neu defnyddio pethau fel Lego, unrhyw dolis, teddys, unrhyw ffigurynau arall sydd gyda chi I ddefnyddio yn y Dinas Cardfwrdd. Felly dyna fe am heddiw, ond bydd mwy o fideos fel hyn yn dod yn fuan. Diolch!